Joe Wurtse. Teised niikuinii ei vaata, nad ei küsi mu käest, kuidas treeni teha. Aga noh, jälle kellegi käest ei küsida ka, aga noh, ma räägin, kuna Wurts küsis. Ja, no. Siin jalapress. Ja ma räägin, kuidas mina seda teen, mitte kuidas seda peab tegema. Ja ma ei pahanud üldse, kui ei tehta nii, nagu ma ütlen. Kõigepealt on minul see jalgatase pussihuke. Paneme jalad kokku, et treenida just reie välimisserva. Jalad asetame võimalikult alla, et saada maksimaalne venitus. Aga sõltuvalt aparaadis, siis kui liiga alla paned, siis hakkab juba nagu painutama liigesed väga ebaloomulikult, nii et leidki endale see paras. Ja nagu ikka, negatiivne faas, me ei tee seda aegaseks, aga me surume raskust vastu, see on see vahe. Ja amplituud on täpselt nii, et alla peaaegu maksimum venitus, aga üles ei algu sirgesse lükka, et mitte anda puhkust liha seda. See on teooria, see mida ma tegema hakkan, on praktika ja ma ei tea, kuidas see mul endal õnnestub. Noh, mis ma oskan öelda, lobisesin seal videos päris palju ära juba, et vaatame, jälgime liigutust, et laseme nii põhja, kui antud see blokk võimaldab, jätame väikse vahe sisse sinna blokkile, et me ei aseta raskust maha ja lükkame jalad mitte sirgeks, et hoida pinge peal, mitte kaitsta põlvi, aga et hoida pinge peal. Muidu võib ka viimased kordused seal lükata täiesti sirgeks ja puhata natuke, aga kui kasutate sellest amplituud ja liigutuse kiirus, siis uskuge, et lähete selle aegatsega vägagi lõpuni välja. Ja noh, mis ma oskan öelda, kindlasti ei midagi ka rääkimata, aga siis küsige. Kuulete või? Viliseb kõrvus, järelikult oli õige pingu. Aga arvat, et peab jalad sirgeks lükkama, et puhata, on ka võimalus. Aga teine võimalus lihtsalt, et võtame samal ajal kasvust vähemaks ja teeme peale.